Ilitum kopi pusi nanglitum aphan nangchopha nangkok ma pulo tangte, nanglitum through media ahoi pen Karbi Anglong arat atum aphan sitame labangso alam kapachini aphan si nelitum nangchophalo, ladak Manja along. Pini ke Friday arni lo, ladak weekly market lo. Kedamtang apor, ilitum Karbi atum, ba KSA klembangphu atum, abangphu aphan nupak pen lulu chor, lulu det pen abangke, itum sitame ingkircheng. Lasi, pini Manja along sitame ladak local body atum masi ingpu longle pu alanglitum labangso lamrai en pensi khangdun long. Seta pini arni abangke ladak labangso town along, town committee along a chairman lapen a president atum abangke kopiloma pulote kong pen kevang akurja atum aphan pini vo, vokak lapensi bi la kadokave kevanji avarsai pini abangke alanglitum phodetlo. Laso ajoine si nelitum ta tongsekot pen ladak nelitum nanglang charlidunlo. Lapen nelitum kethekdam long ke lapuson lo, alanglitum pada pada pen tame panang hake jor. Lasi nelitum kevang pen nelitum khangdun cheklo, je non amat ke nanglitum jor tha. Lapen ke labangso alamthe abang nelitum president pen jongsi chingki longle lang pulo tangte nelitum jor longle pusi nelitum hem pen khangthip. Sitame nelitum president aphan sitame call lo, alanglitum vangve. Lasi nelitum ahin pen methang Karbi hijan apotsi nelitum alanglitum aphan tame kapasungji aphan nelitum ning hanghe. Lapen nelitum ning thilo. Alanglitum vangji pon pu masi chonghong bom ta vangve sitame nelitum chingki longpo. Sitame Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum ke an kacherok tok atum pen, cherok tok atum pen kachiningri atum lo. Non amat ba kevangjilang apor sitame nupak nuke ke-ot akam asai abangke ba vo kejor, lason asai abangke ladak Karbi Anglong not only Diphu chot kalilo, not only Manja chot kalilo, overall Karbi Anglong along sitame nelitum chekhang thek nangpo. Lapen chekhang vek nangpo. Labang lo, athe itum iphong mele kesung kalilo ti. Phongni mele kesung kalilo. Aphong aphong, aphong aphong, ilitum tingnedet, tingnedet pi. Lasi non apor abangke ilitum ining pung thek nangpo. Lasi ilitum chekhang thip nangpo je ilitum ok kejor asai pu an sitame ilitum a-Karbi atum sitame jor theklo. Lasi la ilitum amonit atum le pajor nang. Angtan pen kevang atum kalilo. Media korte ingjir do-an aphan tame akiro kiparpiklo. Nelitum ladak hithi rui pen ephong labangso Manja. Pini ke hithi arni lo. La jasemet vo lapen lang-ok lapen kaprek kaprek lapuson ok kejor hithi along nelitum dak vang. Lapen kedamtang Diphu along labangso alam keklang ke lahelo, kedamtang Diphu along inut keche abang, lang-ok kejor abang, ilitum Karbi aphan abang chorlulu pen amatsi labangso alam klang. Lake chula iphong mele la chorlulu chorak-ak chot kali, laso aphrang na lason dopiklo. Amatsi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame si la pangdak dian ko, la GTDK trading license lahai ana cancel ka di pu nelitum kademand ateng pen, KSA atum pen katu atum pen kademand ateng pen non hadak Diphu hithi tame ingkir klak la. La order titik ke jok ta hadak hithi along lang-ok GTDK aphan kejor le abang along abangke kejor longle la. Upen ajoksi dak Manja setame nelitum kadokave chingvailo. Non ke Karbi atum ta lang-ok kejor, boiler ok kejor, lapen bi ok kejor, la kadokave tame non ke hek asai delo. Ilitum inglong aso atum ta. Apotsi la jasemet ilitum bahira pen kevang atum keche atum aphan ke ladak daily la ok kangthan lapen ok kepajor akam abang ke itum ington et nangpo pusi emethang Hek an ason an ke itum cherai-et nangpo lapen klem nangpo pu pen ajok dak Manja ahithi tame mesen pensi kedamtang an labangso itum kethan ateng pen ongdung a-Karbi ariso ejang atum dak boiler ok kejor, lang ok kejor, kaprek kaprek ok kejor lasonsi itum thekponlo.